Упсэуфын щхьэкӏэ зы хэку уиӏэн хуейщ. Хэкум зы бзэ уиӏэн хуейщ. Хэкумрэ бзэмрэ ебгъэщхьмэ, хэкур щӏыщ, узытесыращ, узытетыращ. Бзэр жыгхэм ещхьщ. Псэуфын щхьэкӏэ уи хэкум тетын хуейщ. Гъуэгу узытетыр уи хэкум уишэжын хуейщ. Дунаим тэдыкӏэ щыпсэу адыгэхэм зэкӏэми сэлам гуапэ къышъосэхы. Адыгабзэм имэфэкӏ мафэм папкӏэ шъусфэгушӏо. Лъэпкъэу тыкъэнэн, тибзэр тыухъумэн папкӏэ лэжьыгъэ зэфэшъхьафхэр едгъэкӏокӏын фай. Тихэгъэгу къэралыгъохэм рагъэкӏокӏын лэжьыгъэхэр университетхэм, филологхэм, егъэджакӏохэм яшӏэн фаехэр, хасэхэм, хэхэс адыгэхэм ялэжьын фаехэр бэ. Бзэм щыӏакӏэ зыщигъотыр къызщыхъугъэ чӏыпӏэр арысы хэку къэралыгъохэм ялэжьыгъэхэр зэкӏэми типэрыт. Лъэпкъым ибзэми зиушъомбгъун папкӏэ хэкурысымрэ хэхэсымрэ зэпэшӏагъэу зэдэлажьэхэмэ хэкӏыпӏэ къытэзытыщтыр ары. Ныдэлъфыбзэр сабыим нанэм ӏуилъхьан фай тэӏо. Ар шъхьа бзэ зэгъэшӏэнымкӏэ зэримыкъущтыр зэкӏэми тэшӏэ. Бзэр унэм зыщебгъашӏэми, егъэджапӏэм, урамым, гъашӏэм хэмытмэ шӏэхэп ӏэкӏэкӏы. Непэрэ дунэе щыӏакӏэм къытфихьыгъэ къиныгъохэм таприкъун папкӏэ нэмыкӏ хэкӏыпӏэхэр къэдгъотын, къэтшӏын фаех. Непэрэ технологием къытфихьыгъэ шӏушӏэхэри дгъэфедэу интернетыр, телефоныр, телевизионыр, сабый джэгуалъэхэр дгъэсэбэпэу адыгабзэм имакъэр тикӏаблэм ятхьакӏумэ идгъэтын фай. Адыгэ бзылъфыгъэхэм сишыпхъухэм зафэзгъазэ гущыӏэ зытӏуи къасӏо сикӏас. Тибзэмрэ тихабзэмрэ тыухъумэн, хасэ тиӏэхэм задгъэушъомбгъун папкӏэ адыгэ бзылъфыгъэхэри унэшъошӏхэм ядэлэжьэн, яхэлэжьэнкӏэ, ясабыйхэр хасэхэм къащэу ирагъэсэнкӏэ салъэӏу. Адыгэм ибзэр адыгабз, ищыӏакӏэр адыгэ хабз. Хабзэрэ бзэрэ тиӏэ тыпсэун папкӏэ уибзэ рыгущыӏ, зымышӏэрэм егъашӏ, умышӏэрэмэ зэгъашӏ. Адыгабзэр дунаем щыгъэбзэрабз. Фӏэхъус гуапэ фызохыр, адыгэ и бын. Сыхуейт зы усэ сыкъыфхуеджэну ди бзэм хуэгъэзауэ. Фрипсалъэ ди бзэм гукӏи псэкӏи, пщӏэшхуэ фи анэбзэм хуэфщӏ. Къыдалъхуащ а бзэр фи анэ дыщэ. Анэгур сыволъэӏур хэвмыгъэщӏ. Уи бзэр уимыӏэжмэ, псэ пхэтыжкъым. Лъэпкъым и къарури ужьыхащ. Ди бзэр ныкъуэм дэ дылӏа пэлъытэщ. Лъэпкъ и хабзэм нобэ депцӏыжащ. Ди къуаншагъэр къэвмылъыхъуэ жыжьэу. И къежьапӏэр ди унагъуэм дежщ. Гъэсэныгъэ дахэ бгъэдэдмылъхьэм щӏэблэм. Ди щыуагъэм хэт имыгъэжейр? Ирипсалъэ ди анэдэлъхубзэм. Бын и быным бзэр яӏурылъхьэж. Укӏытэгъуэр умыщӏэнырщ уи бзэр. Хабзэ дахэр щӏэблэм хэдвгъэлъхьэж. Си адыгабз, шӏу сэлъэгъу си адыгабзэ, Синыдэлъфыбзэу сырэгущыӏэ. Ным ибыдзыщэ фэдэу ар къабзэ, Арэуи сэӏо, ащ фэдэ щыӏэп. Шӏу сэлъэгъу си адыгабзэ, Бзэу ар сӏулъ, чанэу сэгъабзэ. Седжэ, сырэтхэ, ащ сырэусэ, Ихэхъоныгъэ ренэу сылъэхъу. Ар зыӏумылъым нэды ищыбзэ, Бзакъоу дунаим тетэу къысщэхъу. Шӏу сэлъэгъу сиадыгабзэ, Лъы щыщым щыӏэп нахь къабзэ. Синыдэлъфыбзэ гур къегъэкъабзэ, Итхылъи баи, сыкъытеӏабэ. Ар сыкъеджэнэу къызэгосэхы. Джары зыфэдэр сиадыгабзэ, Синыдэлъфыбзэу сыгум ижабзэ. Сэлам хуабэ фызох, си адыгэ лъэпкъ дахэ. Нобэ адыгэбзэм и махуэмкӏэ сыкъыфхуогуфӏэ. Сэ сы-Кӏэдыкӏуей Айтэч, сыкъыщыхъуа Республикэу Адыгейу, Куэшхьэблэ район, къуаджэу Блащэпсынэ. Сэ тэтэжь сиӏэ, абым ыцӏэ Къэралбий, сянэжъым ыцӏэ Айщэт, си шыпхъу цӏыкӏум ыцӏэ Аминэ, си цӏэджэгъум ыцӏэ Расул. Бэдзогъуэм шы цӏыкӏу иӏэщи Расул къыдожыхьри дытесы. Тэ ти адыгэмкӏэ Шэхъурадж псы ирожэкӏы. Абым шы цӏыкӏум псы щыдогъафэ, зыщыдогъэпскӏы. Шы цӏыкӏум дытесу къыдожыхь, адыгабзэмкӏэ дыдопсалъэ. Сэ нобэ усэ сыкъызэджэным ыцӏэр Адыгэ ӏэн. Ар зытхыгъэр Нэхэе Руслъан. Адыгэ ӏэнэ лъакъуищ, и шыгъу-пӏасти хьэлэл. Урагъэблагъэмэ пытӏысхь, укӏытэм земыгъэфыдз, къыпфытыралъхьэ зыӏулъхь, зыӏулъхьи кӏэмыгъэз. Узэрыхьагъэ гушӏон, нахьышӏуи укъалъэгъун, къыдгурегъаӏо тэтэжъы. Адыгэ ӏэнэм фэд лӏыжъым шъхьэкӏафэ фэпшӏын тефэ, зэрэунагъоу тыӏофы. Сэ мы усэр къыщӏыжысӏар сыщӏигу ирихьа ти адыгэ унагъуэмкӏэ, унагъуэхэр адыгэмкӏэ зэкӏэми шхын тет. Тэ ти унагъуэм шхын тизыбзэу телъ. Амин я Аллахь, трырелъ ди шхыны куэдрэ. Сэлам хуабэ фызох, си адыгэ лъэпкъ дахэ. Адыгэбзэм и махуэкӏэ сыкъыфхуогуфӏэ. Сэ сы-Къущхьэ Расул, сыкъыщыхъуагъэр Республикэу Адыгея, Куэшхьэблэ район, къуаджэу Блащэпсынэ. Сэ илъэсипщӏ си ныбжь, адыгэ унагъуэ сыкъихъухьа. Дэ ди унагъуэкӏэ адыгабзэмкӏэ допсалъэ. Сэ адыгабзэкӏэ сотхэ, соджэ, сопсалъэ. Сэ шы цӏыкӏу сиӏэ. Махуэ къэс Шэхъурадж сошэри псы къабзэ изогъафэ. Сытотӏысхьэри къызожыхь. Сэ си ныдэлъхубзэ зыхужиӏэ кружокым сыхолажьэ. Нэгъабэ Кабардино-Балкарием сыкӏуат, лауреат къыщысхьат. Картинэшхуэ къызатат. Сэ нобэ сыкъызэджэну усэр Мамыкӏэ Къазбэч и Адыгэ фащэ. Сэ адыгэ фащэ къыщӏыхэсха, сэ адыгэ фащэ фӏыуэ солъагъурира. Сэ махуэ къэс адыгэ фащэ сщыгъыну сыхуей. Си лъэпкъым и фащэм пэсщӏэн сэ щымыӏэ. Адыгэ лъэпкъым сыкъыхэкӏа. Сэ си анэбзэм пэсщӏын щымыӏэ. Си гъащӏэ лъагъуэр схухэзыщӏа. Хамэ щыгъыныр мы си пкъым имыдэ. Хамэбзэ си псэм зэ зыщедзей. Мыдэ ди Тхьэшхуэм ахэр имыдэ. Сэ пщӏэ хузощӏыр. Сэ си пщэдейм хамэ гупсысэ сыхуэмыныкъуэ. Адэжь и хабзэ сыщӏэтэджащ. Пщӏэ, хабзэ схэлъу, бзэм схуэпэж, си анэ дыщэм псэ къысхилъхьащ. Адэ щӏыналъэу сигу зыхуэкъабзэ, ди бзэм нэхъ гуакӏэ зэхэзмыха. Хэбдзын хэмылъу, ди хабзэ дахэм, ди лъэпкъ и лъабжьэу Тхьэм къызита. Си Адыгей, Хьэкъун Зарем, дунэе псаум иӏэщ зы къуапэ. Ыцӏэр осӏона ащ Адыгей, икъэлэ шъхьаӏэу си Мыекъуапэ нэмыкӏ псэупӏэ сэ сыфэмый. Тет мы дунаим чӏыпӏэ дэхабэ. Сэ Адыгейм сыкъыщыхъугъ. Лъэпкъ зэфэшъхьафхэм рапхы гугъапӏэ си Адыгей зиушъомбгъугъ. Си Адыгейр зэрыныбжьыкӏэр зэ ихьакӏагъэм щымыгъупшэжь, хахъор тихъоеу, хъяр тыщымыкӏэу нэфылъэ тхъагъор ащ ипчэдыжь. Непэ силъэпкъ мэшъыгъо. Мэшъыгъо лӏэшӏэгъум къехъугъэу. А заом имашӏо къелыгъэм ипчъагъэ гур егъэлыгъо. Хьадэгъур зыми шъхьасыгъэп. Ижь чъыӏэ зынэсырэр фэхызэ, адыгэр ихэку рагъэсыгъэп. Адыгэр ичӏыгу рафыгъ гъызэ. Псэ минмэ джы хыр якъэхалъэу, псы чъыӏэр ателъ чэфын хьылъэу. Ябгыбзэ ор шӏуцӏэм щэуалъэ, зилажьэм фатӏупщы жьым хэлъэу. Шъукъэущ, сикъушъхьэ сыджхэр! Къэжъугъэуцу сипсыхъохэр шъуичъэ, Зышъууф симэзхэр, сышъоджэ, Шъудэшъыгъу силъэпкъ насыпынчъэ. Гур мэузы, сыхэплъэшъ хы Шӏуцӏэм, Гур мэузы, силъэпкъ хэкӏодагъэшъ. Зиужьыжьын ылъэкӏыщтэпышъ гъашӏэм, Лъэпкъ дэхэшхом идунай ыхъожьыгъэшъ. Урысыдзэм зыщиухъумэшъугъэп, тырку пачъыхьэми ищыкӏэгъагъэп. Тхьамыкӏагъом къемылыжьыгъ, ипэгагъэ екӏодылӏэжьыгъ. Шъхьафитыныгъэу бгъэгум къыдэкӏырэм рэхьатыгъо ащ къыритыгъэп. Бэнэныгъэу ыгум имыкӏырэм тыгъэ нурэр ышъхьагъ ригъэтыгъэп. Нарт лӏы бланэхэр бланэу зэуагъэх, къагъэгъунэзэ ячӏыгу фэхыгъэх. Ау хьадэгъур къафэсыгъэхагъ, тарихъ чӏыпӏэри гъэпсыгъэхагъ. Зэкӏэ блэкӏы, чӏым текӏошъыжьы, зи щыӏагъэп пшӏошӏэу мэхъужьы. Ау тэ хъуна, тэ тхьына тишӏэжь тэ, ащ имашӏо тыхэтмэ, тестыжьмэ. Аужрэ жьыкъэщэгъур, ар псынкӏа хьаумэ къина? Ахърэтым упэблагъэу дунаим ар гъуна? Зэхешӏа шӏосабыеу быдзашъоу псэр зыхэкӏрэм Ны хьадэм ибыдзыщэ кӏэхъопсзэ зыӏэкӏэкӏрэм. Хьадэгъур къыфэсыгъ ащ, хыбзыумэ агъэежьы, Рахьыжьэшъ мэлэӏичэу инэфи ом ратыжьы. Зыщыщы лъэпкъыр бзакоу, тхьамыкӏэу къагъэнагъэшъ, Дунаир ащ фэгъыжьы, фэгъыжьы ыгу егъугъэшъ. Къоджэ кӏэракӏэу, шхъуантӏэу, чъыгайхэр къызщыкӏыгъэу, умышӏэжьынэу хъугъэм насыпыр щыкӏосагъ. Псэр къызпыкӏэгъэ закъоп, адыгэм иӏэшӏагъэр гугъэнчъэу чӏым щиз ышӏэу пачъыхьэр щыхъушӏагъ. Зы къуаджэп, зы къуладжэп, зэрэшъолъырэу мэсты, ӏугъуамэр бгъэжъ шъхьафитми бзыу лъэшми алъэӏэсы. О-уиу, бгъэжъышхом фэдэу силъэпкъ зиӏэтыгъагъэмэ, мы жъалымагъэу хъурэм ицӏыфхэр щиухъумагъэмэ. Зэманхэр зызэблэкӏрэм игугъу амышӏыжьынэу, тилъэпкъ зэхаупкӏати, лъэпсэгъэкӏод ашӏыгъэшъ, чӏыгу ӏэшӏоу яхэгъэгур джы пыим ыхъункӏагъэшъ, ежьагъ лъэпкъ егъэзыгъэр Тыркуем икӏыжьынэу. Ежьагъ ар рагъэзыгъэшъ, хы ӏушъом екӏолӏэжьы. Хьазабыр зыщэчышъурэр тырку къухьэм итӏысхьан. Шъхьаегъэзыпӏэм лъыхъурэм зы гугъэр къыфэнэжьы, а гугъэ закъор пшысэу Тыркуеу гум илъын. Ау мыдкӏэ. Нэбгырэ минхэр зыкӏэмыӏэшъоу щылъых. Пшэхъоцэ ӏужъумэ жъажъэу анэгухэр кӏаухъумэх. Хьэдэ шъэ пчъагъэр абгъукӏэ сатырэу щызэголъых. Гъэрет къызфэнэжьыгъэм хьадэгъум зыщеухъумэ. Ауж егъу. Ар псынкӏа хьаумэ къина? Ахърэтым упэблагъэу дунаим ар ыгъуна? Зэхешӏа шӏосабыеу быдзашъоу псэр зыхэкӏырэм, ны хьадэм ибыдзыщэ кӏэхъопсызэ зыӏэкӏэкӏырэм. Илъэсхэр кӏуагъэх. Чъыгыхэр къэнагъэх. Хьазабэу тпэкӏэкӏыгъэм ишыхьатхэу тилъэпкъ ихъишъэ къагъэгъунэу къаплъэх ашъхьапэхэр хыӏушъом фэгъэзагъэу. Къашӏэжьы жьыбгъэр цӏыф гъы макъэм диштэу, зэридзэу стафэ шӏуцӏэр зэрэбыурэр, къушъхьэпсэу къетэкъохрэм нэпсыр хизэу алъапсэ агъэшъокӏыщтыгъ щыугъэу. Хэкӏуадэу яжьэм къапытэкъурэ пкӏашъэр цӏыф фэдэу зэо машӏом пэӏутыгъэх. Къашӏуизэу набгъом имыфэжьырэ бзыухэр япчъагъэ къамышӏэжьэу щыкӏодыгъэх. Тырехы ощхым заом илъэужхэр, лъэу чӏыгум ришъурэр уцэу къытекӏэжьы. Лъэмыдж зимыӏэ уахътэм къыгъэзэжьырэп, ау чъыгхэр къанэх, хэкур къагъэгъунэу. Быбыжьырэп бзыоу тиныдэлъфыбзэ, Орэд къыӏожьырэп тиадыгабзэ. Уашъом зыритэу, гуфит-шъхьафитэу Зэрэщытыгъэу ымакъэ ӏужьырэп. Къыхэӏукӏыжьырэп псыхъоу псы къаргъом, Тэр-тэрэу тӏитӏукӏэ хэтэхышъы псэ. Бзэм инэшанэ зыхэлъыр зэкӏэ Ыбзэ игъусэу адыгэм ыпси, Ичӏылъэ лъапси, икъушъхьэ гупси, Имэзи, лъагъуи, Шӏу тэ тлъэгъугъи. Лъэпкъэу жъы хъугъэр ыбзэ фэежьэп, Тхьэм къыӏуилъхьагъэр зэрипэсыжьрэп. Сэ къышъосэӏо, тэры псэхэхыр, Сшӏошӏы хъугъапэ, тэры укӏакӏор. Лъэпкъ гупшысэр армэ тимыӏэр, Бзэ гъэкӏодыныр армэ тигъогур, Сызэупчӏыжьы, тиӏэжьба шъхьакӏо? Тиӏэжьба напэу зэо жъалымэмэ Тятэжъы пӏашъэмэ къыщаухъумагъэр? Тыдэ хъужьыгъа гугъэу пыижъмэ Тапэзгъэуцоу гъусэу тиӏагъэр? Гъот зиӏэ хъурэм бзэр щыгъупшэжьэу ӏэнатӏэм ӏухьэрэм ӏумпэм ышӏыжьэу. Зищыкӏэгъэжьыр хэт ныдэлъфыбзэр? Къызыкъонэщтыр хэт адыгабзэр?